Musica Sparvi, andai buschelati a lei Io buschelati a lei Io sono uno spuranza Uno spuranza Che significa lo spuranza? Lo spuranza è uno sfaticato E' uno sfaticato Questo fa lo spuranza Questo fa lo spuranza Cioè lo spuranza è uno di quelli che non lo fa niente Ciao, dimmi una cosa Ma che significa che andai in sedice a cacchettino? Questo è uno spuranza E' uno spuranza? Che vuol dire che io non lo faccio niente E' uno spuranza Ci va a girare la mattina E' uno spuranza E' uno spuranza E' uno spuranza Cioè... che devo dire? E' uno vecchio tetto E' uno spuranza Ma da cosa deriverà? Eh, non lo so E' uno che non lo fa niente Qua significa Forse uno che non ha speranza Nooo, non lo fa niente Ma io non lo avevo a tirare, può essere non lo avevo a tirare Però dico la derivazione probabilmente, io senza speranza, fin c'è chi è niente Forse da qua deriva Si è limitato a rilassarsi questo E' uno spuranza Lo spuranza non è uno che è sfaticato Eh lo è sfaticato Non vuole comprare niente Però quando si mangia pare che tutto qui si mette attorno alla tavola Alla banca, non alla tavola Alla banca Non alla tavola E' uno spuranza E' uno spuranza Va facendo spuranza E' uno spuranza senza patria Come? E' uno spuranza senza patria In che senso? E' perchè non accetta nessuna cosa Senza patria Senza speranza E' senza patria Ma se parlate della patria Ma alla serba nascata io mi dico questa è tutta spatriata Che ne so, ha spatriata la notizia Ha spatriata una mucca di rano Che significa ha spatriata? E' sperperato In italiano Sperperato Ma più che sperperato ha spatriata Ha spatriata è sperperata Ha spatriata Ha spatriata La spatriata No, non spatriata La patria è una cosa E ha spatriata E ha mucca di rano Allargarla Allargarla La tutta spatriata La sventila tutta qui Oppure una notizia Ha spatriata Ha spatriata Ha spatriata Che ne va fa? La spatriata La spatriata Tutta pussante so Arrivino le va dicendo Eh le va dicendo E' la spatriata E' la spatriata La sapriata tutta qui La spatriata Di quattro ove Bravo Fiorato Ciao e grazie Prego Prego Grazie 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 Grazie